Nā, kei te karanga a Willie Te Aho, rōia Māori kia āta arotakehia ngā tūranga mahi hou ki Te Wānanga o Aotearoa. Kua whakatū māngai hou te kaunihera o te wānanga ki te kaunihera, ā, kāre hoki rātou i whakahou ake i te kirimana a te tāhuhu rangapū o te wānanga arā a Bentham Ohia, ahakoa ōna tau e rima e tāhuhu rangapū ana. Nā, kei te hono mai a Willie Te Aho ki te karere i a ia tonu nei. Tēnā koe, Willie. Ā, kia ora rā. He aha koia te pūtaketanga mai o tēnei karanga āu kia arotakehia Te Wānanga o Aotearoa? Tuatahi, kāre he whakahē ki a Jim Mather, he whakahē ki ngā mahi a te Kaunihera, te Mana Whakahaere, me ōna mahi i roto i te ngā rau, ngā tau e rua kua pahure ake nei. Nā reira, ko te hiahia, kia tirohia te whānuitanga o tā mātou tono e te Komiti Māori o te Whare Paremata, arā, ki te Māori Affairs Select Committee. Nō reira, kua kōrero koe, koutou rānei ki a wai e pā ana ki te whakahaere i te arotake nei? Kua tukuna atu tā mātou tono ki te heamana o te Komiti Māori ki a Tau Henare. Kua kōrero atu au ki a ia, ka tēpungia te kaupapa āpōpō, engari ka kōrerotia ā tērā wiki. Nā reira, kei te harikoa, kei te tirohia tēnei kaupapa e te Komiti Māori. Nō reira, mā te Komiti Māori tēnei arotake e whakahaere? Koirā te hiahia i te mea kei te pirangi a Bentham Ohia me tana whānau, ētahi o ngā kaimahi o Te Wānanga o Aotearoa, tae noa ki ētahi o te Kaunihera o Te Wānanga o Aotearoa, ki te whakaputa i ō rātou ake whakaaro mō tēnei kaupapa, mō ngā mahi kua mahia e te Kaunihera mō ngā tau e rua nei, ki waho i te ture e mōhiotia ana ko te Education Act 1989. Nō reira, Willie, he aha ō hiahia mō tēnei arotake? Arā, kia puta rā he aha? Oh, tuatahi kia houhou te rongo, i waenganui i Te Wānanga o Aotearoa, te Kaunihera, a Bentham Ohia me tana whānau, me ngā kaimahi. I pā tēnei tūkinotanga ki te katoa o te wānanga, ko taku hiahia, kia houhou te rongo i waenganui i te Kaunihera, kia anga whakamua te Kaunihera, te kaupapa o Te Wānanga o Aotearoa, kia anga whakamua anō hoki a Bentham Ohia me tana whānau. E kea ana a waho, e kea ana anō a roto. Koirā hoki tētahi o ngā whakatauki kōrero a ō tātou mātua tūpuna. Āe rānei e Willie, he kaupapa huna tāu e kōkiri nei koe i tēnei arotake? Oh, he pātai pai tērā. E rua ngā kaupapa kei te whakahaeretia e au. E tuatahi ko tēnei e kōrerotia nei. Tērā atu ko te personal grievance o Bentham Ohia mō ngā tūkinotanga i mahia e te kaunihera ki a ia i roto i ngā tau e rua. Tērā kaupapa ka haere ki te kōti mō ngā taupatupatu kirimana e pā ana ki te mahi. Ko tēnei he rerekē, ko te hiahia kia puare ngā tatau, kia āta tirohia ngā mahi o tēnei wānanga o tātou e te hāpori kia kite mehemea he hē, mehemea he tika kai roto i ngā mahi. Kia ora rawa atu koe Willie, e mihi ana ki a koe i ngākau pono mai ō whakautu mai ki a, ki a mātou o Te Karere i tēnei rā, ngā mihi nui ki a koe e hoa. Kia ora rā Scotty. Kia ora rā koe.